Papá y Karim están dormidos, ¿verdad? Es otro día y miren lo que vamos a desayunar nosotros. Pan francés. Miren, ya nos asignaron bicicleta. Trae cinturón y toda la cosa. Un cinturoncito para que los niños no se vayan tan en blanco. Muy bien, ahí está. Nos tocó esta amarilla con llantas verdes. ¿Tú manejas o yo manejo? No, los dos le tenemos que dar. No, pero uno ayuda a volar. Tú maneja tú, porque yo banqueteo. Chicos, ya vamos, mamá va manejando, nos dijeron cuántas cuadras podemos avanzar y toda la cosa. Ahí adelante viene Karim y Dylan. ¿Qué tal se siente, muchachos? ¿Está padre? ¿Chido, Dylan? Eso. Miren, ahí está la toma de Karim. ¡Hola, qué subida! Miren, ahí vamos los dos. Yo solo voy pedaleando. Y mamá también va pedaleando, pero ella también va manejando. Atrás traemos carros, entonces hay que darle. Miren, para que vean más o menos cómo se ve, ahí van unas personas también. Les vamos a dar un recorrido por las calles de Cuatro Ciénegas. Están pesaditos. Están pesaditos, muchachos. Está bien denso. ¡Hola! Está pesado, muchachos. Ya vamos bien bofos. Y eso que llevamos 3 minutos. Yo le iba a decir, media hora es muy poquito, don, denos una hora. Ay, sí. Y creo que vamos en despacito. Dile, ya quiere que ponga canción. Así es que me voy a despedir ahorita. Ahorita nos vemos. Cuando pasemos al lado de la iglesia les grabamos. Ya la vuelta, mira. Hola, mi rodilla, creo que no trae líquido. Yo solo estoy relajado. Yo solo estoy relajada. Estamos intentando rebasar. Agusticidad. Para los niños sí. Oigan, hubiéramos rentado un racer mejor. Chicos, ya terminamos y acabamos de ver un burrito ahí. No sé si lo rentan o qué. Por estar viendo el burro ando chocando. Bueno, todo bien, no se preocupen, todo está en orden. Hasta dije, ¿por qué se me quedan viendo los del burro? Pues que iban viendo el accidente. Terminamos sanos y salvos, muy apenas. Hola, ya llegamos. Terminamos súper cansados, ¿verdad? Quiero otra vez. ¡Báilale, Dylan, báilale! ¡Wow! ¡Está gigante! Son 2. ¿Cuántas son, Dylan? 44. Báilale, Karim. ¿Cómo le bailas? También esa hubiera, ¿no? Mira, en la noche prende. Miren, en la noche prende. Chicos, Karim se puso a jugar fútbol ahí con amigos suscriptores. Vamos a ver si le pega. Vamos, ahí está, él la lleva. Busca un amigo para pasársela. Ahí está. Se armó la reta acá en Cuatro Ciénegas. Estamos en la plaza. Dylan, se le perdió el sol. Sí, yo sé. Miren, pedimos unos bombones y... ¿qué es esto de acá? ¿Cajita? ¿Chocolate? Yo creo que es chocolate o algo así. Nos dan los palitos de madera. Karim ya está ahí preparando uno. Dylan también. École. Y hay de todos colores. También Hershey's. ¿Te pongo chocolate? ¿Lo quieres muy quemadito o no? Te abran, Dylan. A ver. El mío sí. A ver, Karim. Ándale. Ponlo en 2 galletas. Eso está bien caliente. Acá.
está aprendiendo. Aguas, tú me estás manchando, así déjalo. Dylan me está manchando horrible. Miren, mamá ya tiene bien quemado ahí el bombón. Están bien gigantes los bombones, es que están ¿no? bien grandes los bombones y bien chiquitas las galletas. Sí, está exagerado el bombón. El pequeñito ya está manchado todo en la boca. No la puedo sacar. Esa es la idea. Ya lo pueden remojar aquí. Pues ese no, yo no quiero ese. Yo no quiero ese. No, yo lo voy a probar. A ver, fíjalo. Mira, Dylan me manchó todo ya. Miren la cara de Dylan. ¿Voltea, Dylan? A ver la boca, Dylan. ¿Qué es eso? No manches. Oh, muy bien, Karim. Chicos, ya nos vamos, pero queríamos enseñarles el nidito que les había dicho mamá y Karim. Miren, ahí están los pajaritos pequeñitos. Y ahí está la mamá. ¡Ay! Creo que hizo popis. Bueno, ahí están, miren. ¿Cómo hicieron el nido? Está súper, súper bonito. Bueno, ahora sí, ya nos vamos. Mamá y Karim y todos ya se fueron a dejar las maletas a la camioneta. Dejamos relativamente limpio, siempre como que acomodamos las camas para que no se nos quede nada. Y al parecer no dejamos nada. Ya nos vamos, chicos. Wasted money on cures. Forgot how to fix myself. They say that time is free. Then why is it so precious? Oh, I'll save memories in my head. Like Bueno, chicos, ya nos vamos. Ahora sí, justo nos quedó el día porque anoche llovió un montón y amaneció fresco. Una parte que creo que no les había mostrado en el video era esta zona, por si vienen papás y niños. Está padre porque es una alberca solo para adultos. Y miren, tiene ahí sus columpios en la barra para que tomen ahí. Y esta alberca no la pueden usar niños, así es que también si vienen papás nada más. Está padre. Y aquí está el barecito. Y este gatito estoy viendo que les está echando un ojo a los pajaritos. No, gatito, no hagas eso, por favor. Déjalos vivir, son pequeñitos. Ya nos vamos, chicos. Denle Dios al gatito. Oye, gatito, pórtate bien. Antes de irnos, venimos a un buffet en el Hotel María Elena. Se ve muy bonito. Miren, allá va Karim. Ah, aquí puedes lanzar monedas, Dylan. Sí, es cierto. Vente, vamos para comer, vente. ¿Qué pasó? Creo que lo grabé. Terminamos de almorzar. ¿Les grabamos o no les grabamos? Yo grabé poquito al entrar. Bueno, está muy rico, se lo recomendamos bastante. El buffet nos gustó, quién sabe la comida como pero se me hace que sí tienen, que sí está bueno porque tienen muy buen sazón. Y ahora vamos a subirnos allá. Ay, dile, quiere decir el susito. Ahora vamos a subirnos allá, chicos. Allá al fondo se ve ese caballito. Allá. Así que vamos a subir esa montañita. Ya es nuestro último día aquí en Cuatro Ciénegas. Y la verdad es que estuvo muy bonito estos días. Es un lugar pues que convives mucho con la naturaleza. Está muy padre. Vamos a subir hacia allá, hacia donde está el caballo. Esta es la montañita. Por aquí creo que es la bajada, porque dice para allá subida. Entonces debe de haber alguna subida por allá en carro. No, también estar padre subirlo así caminando. Va a estar pesada la subida. Miren, acá
la vegetación, puros cactus. Y ya sabemos que esa planta de ahí se llama albarda. Albarda, ¿verdad? Ya vamos subiendo. Ahí está el caballo. Para acá pueden ver desde las alturas. Y de acá, sí es cierto, acá se ve la iglesia y la entrada. Miren, ahí está la entrada. Está el pueblito. Y esto es el pueblo. Allá no sé si alcanzan a ver la iglesia. Esta es la gobernadora, ¿no? Ah, sí, esa es. Sí, esa es. Esta planta es la que dicen que huele rico Si huele, de hecho sí huele. si la mojas. Pues acaba de llover. Ajá, justo. Hay que agarrar y nos llegamos a la casa y ahí lo quitamos. Miren, acá está Carranza. Ay, estamos diciendo Seguro, Carranza, que y peligro ni capaz sea. que no. Ya sé. Ya vamos a llegar al caballo. Hay que subir estas escaleras y luego ya llegamos. Y hemos llegado a lo más alto, ¿verdad, Karim? Aquí está el caballo. Miren, súper gigantote que está. Efectivamente, latinamos. Es don Venustiano Carranza. Cuatro Ciénegas de Carranza, Coahuila. Ah, es que se llama Cuatro Ciénegas de Carranza. Septiembre del 93. El escultor fue Cuauhtémoc Zamudio.